Kalibu kami sukut ginting mergana biak senina si pemeren syar peribadan si pengalon dugrina ijaibas ndungi peradatan perjabun permen kami ginting mergana gesapkan kami terana nak berundu grina itu lalakal kekurangan si bahan kami terlebih khusus pribadi menbangku lebih ijaibas berengir binaipe itanah kendu kami tapi rakitekan situasi kami pagi-pagi dai kami dengar maka olah sangkut ukurun dulu be kam grina kalibu kami sawija maka bagian kami olah karya kap ndur kita kenlane rumah senina kami silih ndu labo kurang-kurangi kami adi karena tanggung jawab nandangi kam grina kalibu kami jenari maka kuatakan bujur gal menkam grina teman kami sedalanan jenda terlebih senina aku temanku sedalanan abangnya dan lebih kam lah nina lang ning kundai kam ngelebe adiri akur kita kena abang dan ningku tapi kam nina kasidina aku enda bujur ningku manbandu grina sedina aku si raja tengah nang kalimenda grina ingat du mergagap du serikap du kami aras sedina aku bapak penti maka ning kami menbandu grina sedina aku si jenda bujur kal ningku menbandu jaibas waktu enda pe ipelebekin du kakami guna ngingat sedina kami maka bagaimana bandu undarah turangku sehat kami bas pecabukan permen kami sintua kami acara enda tapi tek kami kampe tuhulati hakap ndu ijab maka bagini kami pagi-pagi ndai pe ngotang tangin du bulang latih ko kabe ni du bangku payo kin latih di bagian kal situasi bagi ateku kidah kin pe mokup na kutan tenda latih naring ga unde teku maka pengarapan kami nambah kesehatan dunda ibaskan pejabukan permen kami jenari menbandu permen kami ras dua nakam permen kami sini baru termgal kami anak berundu bibindu bengkilan di bulang du termgal kami anak berundu harapan kami ijaibas kelatihan kami olah lasam kendua kami permen kelengi perjabundu encah harapan kami asal keleng atendu perjabundu lakap kami sia-sia lalit sada pesilati hagap kami meriah kalukur kami ibas kamdungi percabundu ibas warisi senda maka ning kami menbandu permen kami sehat menjuah-juah kam dan rezeki jumpa kam anak dilaki ras anak diberu hendak wakap si banci kupas hebas pak senda lebih kurang naulah sangku dukurundu dibatasi masu-masu perjumpaan tenda bujur ras menjuah-juah menbantah krina hendak ngecat cakap bas kami nari kam teruskan saja enda seni nandi gua pecabukan anak janda nari kepudi sehat-sehat kam melalui rezeki indu kampe permen kami kam go sekolahkan bapak andu dan dendu lan yang perlu ajari kami gua tahendu apa isi muhli baba permenena ajari ya kam sebagai kepala rumah tangga gua tambah tanggung jawab indu monggo bodung ya bujur assalamualaikum Genduari selamat ning kami man undaras eda ibas kam go pejabukan permen kami tambah-tambah kesehatan duduana tambah rezeki indu si simpar persada-sada ari indunda eda gelah cawir kami tua jadi penggurun kami krina bagai peman permen kami selamat kam ibas menempuh perjabundu simbaru permen kelengi perjabundu gegehin cari gelah lid pagi tenah haras kami bibi indu krina bengkilandu banci dah hindu krina idahandu kami si cinder jenda krina enterem kami bibi indu raskilandu makana jumpa kam anak dilaki anak diberu bagaim pasu-pasu bas kami nari bibindu aras bengkilandu sekali nari selamat ning kami bujur rakna banci dengan kita pulung ibas ingan enda lid ibas menjuah-juah sihamati kami kam kali bubu kami sedalanan krina izenda ning kami manturang kami raseda kami selamat ning kami menbandu eda turang ibas kam pejabukan permen kami sehat-sehat kam ku lebih terus
persada rindu gelah banci jadi penggurun man permen kami bagai permen kami Krina man permen kami selamat ing kami permen ibas kam pejabukan bana jumpa kamana di laki rasa dari baru bertambah-tambah rezeki indu permen dua anak kam kelengi sayangi bibi indu ya sayangi mami indu rawa mandu ya anakku supaya panjang perjabun dua anak bagepe kami pe ada berudu entah kurang ijakap du pengking kami amat pendudukan kami kampil entahlah bagi ukur du olah tama-tama sangkut ku ukur du tapi tama kejuah-juahan man banta Krina bagi peman teman kami sedalanan Krina buwe katakan kami panjang umur ndu kampe permen arahkan gelas sehat kam panjang percabundu aku pelawa belah ngerana sibar bagai ngenca bujur de kami ngerana tegun anak berus pemberen man mama harus mami sangat kam pejabukan impal kami mama pengarapan kami jenari kari kulebena tambah karena rezeki lu tambah kesehatan lu dengan cawir kamu tua lah banci jadi penggurun kami Krina bre-bre Indo bagai pemanimpal kami sanggap kam jabukan panempal seh Krina kain surah-surah Indo aku pebuluh ngerana kata kuenda kata tambahan pertama si ku katakan man kam impal kami baginta bagai pe turangku andi kui dah lebih nari mulai aku suh jenda nari meriah kal kokap ukur nu cerah seh kokap surah-surah kita andi kui dah ka ya aku kurang usur sehat nanindu andi kui dah lebih nari sah sagundari walau pekam latahan kena melase cerah kui dah sagundari meriah ukur kami anak berundun tapsa karena gosok surah-surah anta kuidah pendek permen kami iya senyum lalap berjumpakan buru biringnya meriah kalau kau ukurne kami pesuh kalau ukur kami riahna saja ada pedah ningka nindu kami anak berunduman pedahan maka si menjelena sejarah-jarah kita mulai gundar nari ngasasi terusna saja man kami impal kami tarik turangku toto rah pasu-pasu kami sangat kam pejabukan permen kami nambah-nambah kesehatan du rah dolat daging du simpar rezeki du gelah lematen du ibas kencadungna peradatan perjabun permen kami pagi gelah malam pagete kalimbu bunta bagai puang nupuang kami terlebih kami anak berundu andi mau pos anak diberukam kami pagi anak berundu si sangap lihat ingan kami ingan kampil kami ampar bagai kokap iya andi mau pos anak laki sangap kalimbubu lihat ingan bulang-bulang na ampar maka mau pos anak laki diberukam pagi maka malam pagi tita Krina Indu merap simarparna bagi cingkerui irambaskan aku dalam naman ras ujung deleng kecamatan Kutabuluh Simole ma kelanggut tehdu jadi selamat kam pejabukan anak ma sehat-sehat kam janda nari kebudi deh rezeki indu kami pe toto kendu sehat-sehat kami Krina anak baru menteri indu aku pelabo kedang ngerana bujur semjojoh bujur ngerana anak baru menteri indu ning kami ban mama ras mami sehat kam janda nari kulebe gelah banci kam jadi penggurun kami sebab kami janda anak baru menteri indu rata-rata melumang jadi kam kira kami orang tua kami makanya kami sehat kam gelah banci jadi penggurun kami
ras manturang kami pe ija ibas warisi sendah bokam manteki perjabun ning kami mejuah-juah ibas perjabun du jumpa anak di laki anak di beru sangat kami mencari alu bagi malam atendu dalani kegeluhan du. Jadi kami lambuah bueng rana sebab adik katakan kari pedah liten pemetah du asang pemetah kami sebab go ganjangan sekolah du. Tapi ning kami sadan katakan kami metah mela metah entabuh alu bagi malam atendu dalani kegeluhan du. Bujur ras. Cuma kurma ngencadangku perban serana perlu siku baba impal kundai ngotamba sekolahna si bagian labun rahasia. Oh mami ulang dela tiruku ia anak dulasa menbangku anak duwe megaza sekolahna pengusaha maka pantas rahasia. Anak baru kami bahasa dia anak baru kami piga-piga dalan kam anak baru menteri anak baru singukuri singarana tua tapi bahasa dia anak baru kami entah lagi kelekap do bagi syarap kendo perubahan kami kalimu bundu ulah tama sangkut ukurundu karena ngobere kendo telah rapedah ngata perjabun permendu turangdu pas versi sendah makanya kami lah bawa gudang recakap anak baru kami adilah tikin tempat du kami kalimbu bundu sukut ginti margana subuk kami pemerintah sepanglon peribanan mungkin kerjaan tenan nai labu bagaimana mahagana anak baru kami jadi bahasa denda minta maaf ke men bandu segelah nadenare pe kupudi ngasup nengah kita banta terjilen bagi si segalenda sige khusus naman kam endam kap krina kam anak baru kami endam impalandu mamandu ipakan baru mungkin rata-rata kam kina anak baru kami anak menteri langabo krina kalna daisa stuna aku labu belum ngerana tapi sedak ku agak bapu suhwe la terima ya perban lalana penampat kam kerina nak buru kami rasa nak buru menteri kami kerina engkap untuk kerja pedalan ulumas permendu tapi kempundu mulai dari kita rapat kerja terus kita sitaruhkan ke ngelamar ke terus ke piga acara kri nalati kamban kami anak baru kami untuk sekrina bujur melala bujur kata
akan manbandu Krina atas penampat due. Rahasia minta maaf kami. Entah lid kurang cocok. Akad kam sekala-sekala lah cocok. Entah uga apa. Perban lah beluh kami. Labo kami sengaja. Untuk siapa kami minta maaf Krina. Kalim bubumu. Kaling bubundu Krina. Maka jendanari kupudi si ajaran-ajaran kita kami pe labo beluh. Aku pe labo beluh gedang rana. Terjang ngatakan melah bujur man bahdu Krina. Bujur bejuah-juah kita Krina. Ia ginting mergana berkat kam salami menda anak berudu. Ia berbering. Ia berkat kam. Ia terus sekali arhe kita Krina. Disalami anak beruda. Sini buru lebih, sini buru lebih. Harus narik kam terus betul. Gontong royong anak berus di kita dube. Dahiken dakin kali bubunta. De gontong royong anak beru gula pertewas. Adi pertewas telah kebansi belang bekas. Mari daki anak beru, berikut anak beru menteri. Mari sidaki dakinta. Dalan murdenake belah olah sira gelang lampas dahita timbas nake olah nahe murde gotong royong mari dake anak beru gotong royong olah lipan dakin serung tupung wari gontong royong galah lampas dahin tadi mas naki ulanai rahayu galah lampas dahin tadi mas ulanai rahayu gotong royong anak beru gontong royong olah lipan dakin serung tupung wari gontong royong galah lampas dakin tadi mas olah nai rayo galah lampas dakin tadi mas nake olah nai rayo. De gontong royong anak berus kita dube. Dahiken dakin kali bubunta. Adi gontong royong nade ginting olah pertewas. Adi pertewas telah kebansi belang bekas. Mari daki anak beru, berikut anak beru menteri. Mari sidang akidah kinta. Dahin tadi mas naki olah nahi rayo
kita timbas olah hai raya. Pulang godung kam si salaman gua pangeban kami. Iya berginting sini bergintingkan. Maju kam dahi curang due nade dan due berkat kam. Bre-bre gintingnya rasi ngempoi bergintingnya pe bancing dahi kalian bumundu. Kam sidi lagi. Bre-bre ginting sengempoi bergintingnya. Janah anak berus pemerintah anak bermenteri. Iya Dodi, maju. Sarah pudi nak rina kepada gitingnya. Ula-ula kamu tading-tading.
Gua kira-kira kau kam kerina ngasa anak bro ku cabuk kalimbubu. Iya kau banci kam kudul kerina kalimbubu kami sukut ginting mergana. Boleh kam ku cabundu landak kam kerina anak bro ginting mergana. Cari pasangan masing-masing. Iya, apa yang anak bro ginting, si rende ajen, kai laguna bibi, bro ginting harus rende, nih. Ban laguna sayang si manis.
mama nanginku man bandu erebiringna iya pedau kuta debakti tetap setia gila kita ersada brebiri lala ngetertima manangi aku sayang aku cinta sampai mati sampai nanti dekaro tetap setia berebiring sumpah I love you forever gian dauh gua kaber sirang raskam nangin nande bakti bangger sirang raskam turah berebiring bangger ujung
si terbelas sakap melumat ranan medate adi piari lapung si tadi arah pudi terarap-arap kelaku terilu tendi pertangis sengkung barinda nari tempat tokohi ku sekerina lalin sitang ding mabiri keleng kue man bandula ngaralang ala gundari terdedek me dalana sigala Erbansa ku mama biri goda dada perbansi latih saruku lanai ku gejala bagi ngarapkan buah serah turah miati kundele perbakan enduk kerina jadi murde sumpah mabelket lah terburiki adikin luka lah tertambari ugange di duranan kue makaloi sitik pela ukurindu ukur kue entah perbahan kena biri lah kurang ngambur kuje basman sampah tenan diri bue lanai kamje ahli kamje mama biri apa ikan makai sekerina lalin sitan ding mabiring keleng kue man bandula ngaralang ala gundari terdedeh me dalam stikla erbansa ku neginti goda dabda ada perbansi latih saruku lanai ku geja bagi ngarapkan buah sereh turah meati ku ceda perbaganan du baba biring jadi murde adikin luka lah tertambari ugangi ku bahan biring mama biringku adina kena mama biring atiku mora sitik pela ukurindu ukur kue entah perbahan ma biring lah kurang haipe manis janjindu ambur kuje basman sampah tenan diri boy lanai kamje manis janjindu ambur kuje basman sampah ten berebiring lanai kamje bujur as mejuah-juah bujur buat mama biring ada tambah-tambahan rezeki nu panjang umur nu cawir kamu tua
jumpa rasa tiku ngena warisi senda jumpa raskina mama biring minter kelaku jatuh cinta natap cire manis duena mama biring hatiku ngena kena sempati kala aku nurung bas bubu resada gia duana radu tasa karigi bas belanga hura-hurana entah bengi karina namna bulan sinasali hatiku ngena mama biring ras kita duana pasti ente bue pagi ulas kita sira muas malie bereginting ras kita duana liksi ente bue pagi ulas di kita sira resada ya duana radu tasa karigi bas belanga tamaka hura-hurana entah bengi karina namna mama biring ras kita duana pasti ente buepe beregintingku ulas di kita sira muas melie mama biringku ras kita duana pasti ente bue pagi ulas di kita sira muas melie mama biringku ras kita
juras majuah-juah